Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kota mi hendenan. Si bo tende dushi si mata ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi! Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo hincha ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapa ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa ki ta nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kotopin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi! Oh, yeah, yeah, yeah. Chanso, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Felis anochi, felis anochi na tur nos Felis anochi na tur nos oyentenan y hendenan ku televidentenan eigenlijk no di nos programa The Shining Light. Kada bes ku mi ta kere ku ku oyentenan, pasobra mi traha na radio tambe, entonces ta keda broma mi kada bes di nobo ku oyente y televidente. No sei mas mami, un tremendo Shining Light tambe trobe. Siman pasa nos ta tin Ruly Winklaar tabata wow. Correcto. Nos ta tin un tremendo entrevista siman pasa. Awe nos tin Ella. Si, nos tin Ta benieuwd. Nos tin Lady Ella. Osea, nos tin wak awe tambe unda Ella a haña e nomber di Lady Ella. Ta nifiká ku awe nos tin diferente preguntanan ku nos lo hasi e juf aki pasobra mi a komprendé ku nan ta yam'el Reina di Ambiente. Sí, sí, Ta sí, nifiká, sí, sí, mi a sí. komprendé ku ora kaminda Ella ta einan tin ambiente. Sí, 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 sí. sí, sí. No, nos nos no lo warda hopi mas. Laga tur hende, laga bos hendenan sa ku nos sa ku ela t'ei subi, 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 enton share nos programa, pasobra nos ta bai tin un entrevista tremendo ku nada mes i nada menos ku nada mas ku Ella! Lady Ella Bernabela. Felis anochi! Felis anochi Ella! Bo ta skucha nos? Felis anochi pa bosnan. Sí, Sí, mi ta nos mi ta skucha. Ella papia ku Flow, nos ta papia ki bandanan pasobra Flow no tin mag di hak nos pasobra. So, Flow a kuminsá, hoy ta bai bon, mane bo a drenta ki ta hakmento a kuminsá. E ta pega. Sí, e ta pega. Increíbel. Ki nos por hasi ora ei? Nos ta papia ku Flow. Sí. Sí, nos ta papia ku Flow, nos ta papia ku nos otro un Flow ya banda. Wak ki nos ta hasi Ella, bo ta mester laga bo baha i subi bek, bon? Bo ta baha i subi bek, ok? Sí. Sí, Ella ta subi i baha Sí. bek ei pasobra nos a mira ku e e e kos ta pega un Flow ta bezig ta flow. E ta pega un tiki, pero bo mester sa, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Sí, nos tabata bisando, Ella, Ella no ta un hende deskonosí den farándula, Hopi hende konosé den den tambú, hopi hende tambe konosé ela tambe den seú, hopi hende tambe konosé den kantadó mayó, hopi hende konosé tambe asta den tumba. Klopt. I Ela ta bai tumba tambe. i tambe mi ta kere ku pa esnan ku tambe konosé ela tambe na Selikor. Dus ta enteramente un trayektoria e Ela ta all much around. mucha muhé aki tin. Anto ami konosé mas tambe di Sablika. Pero bo mester sa, nos ta hasi nos onderzoek pa nos sa ta ken ta nos invitado i nos ta un invitado ku nos ta kere ku awenochi hopi di boso ku konosé kaba lo bisa en bèrdat. ta e reina di ambiente. Korekto, mi tambe ta haña Ella ta un di e esnan ku ta trese hopi ambiente, anto bo mesa ultimo añanan aki huntu ku Sablika, ora bo tende Sablika ya bo sa kaba ta ambiente tin, no mi ke men di ta gewoon totally ambiente tin, ke men di anto awenochi nos ta bai papia ku Ella ku ta un di e esnan ku ta ya parti di Sablika. Ella bo ta e bek. Bo ta e bek. Nos wak kon nos kon e komunikashon ta awo. Si, e ta mihó. Si. Bon. Si. Felis anochi, Ella. Ya kaba nos a introdusi bo awe, introdusi bo awe kaba den nos programa. Anto, ya, pa esnan ku no konosé bo, laga nos puntra e promé pregunta ku nan ta hasi hopi bia na tur entrevista, Ken ta Ella Bernabela? Ella Bernabela ta un ser humano ku a nase Se dia dos di augustus na aña diesnuebe shete shete y tin actualmente 43 aña y mi ta orguyosamente mama di dos yu, uno di 22 aña cu yama Teisha anto un di diesnuebe aña cu yama Kaylen. Mooi. Mooi, Ella. Ella conta nos, laga nos wak, nos bai bek un tiki den tempo, pasobra ma, ma, mas a comprende cu Ella tabata rap. Tin ora bo ta ya bo ta bo ta tene pa kos mi ta sneaky no e hende por bo sa bo ta puntra mi informashon nan di ku mi no e ta rap tambe di no e rap mi a komprende ku den hopi tempu pasá ela tabata rap tambe. Si di einanan e nòmber di Lady Ella tambe dor ku mi tabata rap anto e tempu ei ta hende hòmber eigenlijk tabata dominá e tereno di rapmentu anto diripiente a bini un hende muhé ku ta Tur e hende hòmbernan a fo i rospondé nan riba kada un di nan rèpnan. Anto dje nan e nòmber Lady Ella a sali, pasobra mi tabata e úniko hende muhé e tempu ei ku tabata rèp. Entonces bo tabata dominá e rèp tambe? Sí, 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 bèrdat. Anto e e rèpmentu a bini, mi tin ku bisa, di pa un forma di ekspresá mi mes, dor ku na edat hopi yòn mi a pèrdè mi mama, ku diesun aña i ora ku mi mama a fayesé maha mi a sinti mi manera dòbel di straf pasobra nan a separá mi for di mi dos rumannan mi dos otro rumannan i nan a hinka ami ku mi rumannan tur den internat pero ami a bai Huize Rosa Pelichey anto mi rumannan a bai Huize Sint Jozef anto mi ta bisa mi tabata sinti komo si fuera ta un straf Paso mi mama fayesé, nan ta kita mi for di famia i hinka mi den internat. Anto pa mi por a uit mi mes, pa mi por a, pa mi, pa un konsuelo, mi a kuminsá skirbi, paso mi mes tabata skirbi mi rèpnan, mi tabata skirbi mi rèpnan i mi tabata rèpnan. Ok, tremendo. Bo ta menshoná, bo ta menshoná e parti di, di, di internat, di, di no a lanta ku ku mama, pasobra mama a fayesé. Konta nos un tiki di e temporada ei, paso Kon tabata ta pa abo komo mucha lantando den internat, Ella? E e ta un e ta e tin su kosnan bon i su kosnan ménos bon den dje. Awor aki bo por realisá esei, pero si mi si bo a puntra mi ora ku mi mama fayesé ku diesun aña e tabata horibel pa mi pasobra mi no konosé niun hende, mi tin doló, mi mama no tin mas, mi no ta huntu ku mi rumannan, Mi no tin niun famia ku ta bisa, Ey, mi ta sumele, anto laga e keda den seno familiar. I men, e tabata, e tabata hopi, hopi pisá pa mi. Anto mi tabata hopi rebelde, hopi rebelde, hopi rebelde mes. M'a haña, m'a saka for di e temporada di internat ei, amiganan balioso, amistatnan balioso, tantu komo hóbennan ku meskos ku mi, pero e jefrounan tambe ku a sa di guia mi òf a sa di komprondé mi doló i i biba ku mi doló. E tabata un temporada di tres aña hopi fuerte, pero mi a siña hopi for di internat sí. Anto si bo bisa mi mi tin un debilidat, Pa si un un hende mester acerca mi y bisa mi, of un hoben mester acerca mi y bisa mi cu e ta di di internat, pasobra mi tambe a pasa den dje y mi sa cu e no ta dushi. Ja, ja, ja. Bo bo ta bo ta menciona bo ta menciona e e e parti di internat enton mi ta contento cu bo ta menciona e tambe pasobra tin hopi hoben tambe cu manera bo mester bisa a pasa den mesun cos, vooral ora nan no ta hunto cu nan famia. Anto e rebeldia ta bin dor di esei tambe pasobra bo no tin hende rondó di bo ku ku abo ta sinti ku ta stima bo manera ku bo mes ta meresé. Pero laga nos laga nos mira ku oke bo ta den un internat pero despues di esei bo bo tabata bo a kuminsá rèp bo a bisa den internat mes bo a kuminsá rèp tambe? Den internat. Den internat mi tabata skibi mi rèpnan i via di internat nos a bai mi un rèp contest ku di tur e internatnan anto m'a partisipá. Esei tabata mi promé eksperensha riba un stage anto mi a partisipá ku un rèp ku mi mes a skibi ku yama Amor pa Skol i m'a gana tambe. Ok, tremendo. Ke ta den e momento ei bo a realisa bo mes ku bo tin talento den e parti di kanto, rap? Ok. Kirby, si. Ok. Awa Ella, nos nos a komprende tambe, anto esei tambe ta despues di esei bo ta un edat yòn tambe bo a drenta lokual nos ta yama tambú. Mi ta haña hopi aparte un mucha yòn manera den e edat ku bo ta tin ongeveer i pa drenta tambú. Ta kon bin pa drenta tambú, Ella? Pa gusta tambú eigenlijk mes? E ta Sí, e ta algu masha pekuliar mes. Manera mi a bisa mi a lanta den internat, anto mi a kuminsá rèp. Despues mi a bai kas di mi wela, mi a biba serka mi wela. Mi wela ta un hende ku ta skucha radio, e ta skucha notisia, pero nunka den kas, na kas, mi no a skucha un tambú. Semper ta notisia òf ranchera òf otro tipo di géneronan, pero tambú sí nunka mi no a skucha. I mi tabata bai Cabo, Kort Administratief Beroepsonderwijs, ku awor aki ta FAMBO, ku a bira FAMBO. Anto na final di e skoljaar di Cabo, e di dos skoljaar a kaba skol, na final nos ta tin un aktividat di skol na Hof Pachi Sprokkel. Anto juffrouw nos sera aña i nana i lo bai tin un sorpresa pa nos. Nos a hasi aktividat henter dia, anto na final di e aktividat e sorpresa tabata Zoyoyo i su grupo. Manera ku e grupo a kuminsá deleitá nos ku su promé tambú, mi a kuminsá baila i mi a baila te na ora ku e grupo a toka su último tambú. Nunka mi bida mi a yega skucha tambú, nunka mi bida mi a yega baila tambú, esei tabata mi promé eksperensha. No. Ok. Nos ta pensa en bèrdat ku. Flow ta bezig ta flow. Flow ta bezig ta flow aki. Flow ta laga nos Ella kai afó. Ok, ok, ok. Pero nos ta. Nos ta bin bèk. Nos ta bin bèk souiso. Ella ta bezig ta subi. Nan mi wak ku sa nos tin un, nan mi nan mi pone un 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 kanshon ku ku mi kasá ta gusta mashá, bo sa. Hey, doshi, doshi, nos te, nos te, nos te, Beto. Ela, nos te, nos te. Sí, lo kaya po, pero nos ta tin un canción prepará aí pasobra ami ku mi kasá, nos tin ora nos nos tin programa di radio, anto e ta bin di pabou. Di ril pabou, ela, na mi kas tabata e promé kasnan ku ta tin tambú. Ta ora, ta Ke ora. men di, Oh, mira. Ok, ok. Vai, vai. Dus, ora mi ta toka kantikanan di pariba, anto mi ta toka e kantika aki. Anto di mes Oh, hopi bon. e di pariba tur ta subi sa un dushi pariba ta mas dushi tin aire fresco. Sí, sí, Anto mi sí, sa sí. pero E tin su team di pariba, ela na radio, djaluna ora e pone e kantika aki, ya kaba mi sa ku ta problema. Pasobra tur hende ta ke, wak mi e e ta mi un di mi kanshonnan preferí. Pero e pariba, e pariba nan ta bira un kos, nan ta kuminsá ku yen kos di pariba, Pero tremendo canción ki ta pa mi geweldig. Mi ta Awor, Awor nos por tra, nos por tra un deal sí. Nos ta wak mi ta un compositor, anto mi ta tra un di pa bo yori. Bon ela. Ma mire asina mi. Sí, asina mi ta. Pero mi casa ta contento. Cosa cambia. Ah, pero ya wak, e wak, wak. Sowieso ela por tra di, e por tra di pa bou, Pero pero ela di ela, pariba. ela ta di pa riba. Di pa riba mi ta, sí, di pa riba mi ta. Ela, ela ke sela. Ey, di pa riba unda bo ta ela? Ma mi ta mucha di Dominguito nase, anto mi tin awor aki mi ta bai hasi tres pa kuater aña ku mi ta bibando na Montaña Rey. Ok, ta mi ta bini pa ketu bai. Ketu bai, si, ketu bai. Ketu bai. Ela nos tabata kombersá na e momento ku bo ta bisa ku bo a tende Zoyoyo, anto for di momento ei bo a baila henter anochi, anto bo a bira fan di Zoyoyo. Sí, e tabata den dia, hè, tabata un kos den dia, anto e anochi ami a informá e grupo ora ku e grupo a kaba, unda nan tin presentashon e anochi ei. Anto e ami ku mi amiga a bis'é ban. Anto esei tabata e promé aktividat di tambú ku mi a ku mi a presensiá, anto esei tabata e promé di hopinan ku mi a bai, pasobra mi tabata sigui e grupo hopi dje serka, e men tur tur toká dje grupo mi tabata presensiá, anto Ora ku bo ta ora ku bo ta bai tur anochi, bo ta sera konosí ku tur e diskonan. Anto asina mi tabata kanta i baila tur. Ok. Awor ki momento bo a disidí ku bo ta drenta e grupo? Pasobra kanta den grupo, bo sa ta fan, ta algu otro ku drenta e grupo tambe ku kuminsá kanta. Sí, enteramente otro un kos. Manera mi a bisa mi tabata sigui e grupo asina djaserka ku mi tabata gewoon sinti mi parti dje grupo. Anto mi tabatin un amiga ku nos tabata bai tur e aktividatnan di tambú, anto ta ami ku ne tabata baila huntu. Nos tabata dos mucha muhé, anto ora ku e tambú zona nos dos ta subi dansvloer i baila. Anto despues e amiga a bai Hulanda, pero ami si a keda Kòrsou i m'a keda bai tambú. Anto ta tabata un bia na Yolanda Snack ku su yoyo mester a toka i no tabata tin hende pa kanta koro. Anto e ora ei m'a bisa Oyo, pasobra entre tantu m'a sera un amistat ku Oyo, anto e ora ei m'a bisa Oyo, bo sa ki ta pasa? Ata mi aki, ami por yuda bo. Anto Oyo di ku mi, bo tin sigur? Mi di, si, mi sa tur e kantikanan. Pero ta hopi kurashi, pasobra esei ta kurashi so ora pone mi kontestá algu asini. Anto e ora oye di ku mi, si, purb'é mi ruman, purb'é. Awel ta un purbá semper gustá. Wow. Pasobra bo sa Ella, en bèrdat manera bo ta bisa ami, mi tabata puntra mi mes e temporada ku bo, kuantu aña bo tabata tin Ella ora ku bo a bai e promé? Ok, pasobra ami tabata puntra mi mes unda wak ami a na mi kas di mi welanan tabata ta e ka un di e kasnan ku zoyoyonan a kuminsá toka na Wanamingo. Dus mi konosé ami a lanta mucha, mi si a lanta mucha ku na mi kas ta i nan tin tambú. Ke men di ami ta un mucha ku a lanta ku na mi mi ta bali e tambú einan pasobra ta na na nos kas. Dus ora ku mi a mira bo e temporada ei den zoyoyo E tempo mi tabata biba na Hulanda kaba si, pero mi di, un di yu ke sali paso bo no ta di pabou, paso Zoyoyo su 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 um, Kuna. koro kompleto Kuna si. ta konsisti, Zoyoyo ta biba patrai kas di mi wela. Ke men di, mi sa ku ta tur hende einan ta di pabou. Awor mi di, ta un di yu ke sali pasobra esaki nos no konosé pabou. Anto asina tambe hopi tabata puntra i einan a bini e um, e link of e, e, e mi ta bisa un confusion e no ta un confusion, einan a bini e preguntanan anto e contesta di Señora Mística semper tabata, esaki ta un yu di mi. Anto ta p'esei tin hopi hende ta pensa ku mi ta yu di Mística. Sí, pero esei mi sí ta sa ku no ta así. Sí, ya, einan e link a bini. Ya, bèrdat, pasobra bo tabata bèst wèl yòn. Sí. Tremendo. Tremendo, bo sa ora ora bo skucha e historia. Awo, na e momento ku bo drenta bo drenta Soyoyo, mi ke men di bo a kuminsá haña bijvoorbeeld hendenan ku ta ku ta konosé bo, bo a kuminsá kanta. Bo ta e kantikanan, bo ta tin kantikanan ku di bo mes kaba ta kantando? No, di tambú mi no ta tin nada pasobra mi ta kantikanan di Soyoyo so mi konosé. Dus ma m'a drenta den e grupo i mi a tuma eigenlijk e responsabilidat riba mi Pa mi por animá, banda di ta korista, ta e animadó, e MC di anochi tambe. Pasó, ora ku mi tin un mic den mi man, anto ora mi ta riba un esenario, mi ta transformá mi mes den henteramente un otro alma mi ta ami ta haña. Mi pasó, si un hende sali su kas bin wak bo presentá, ami ta pensa ku ora e bai kas, e tin ku bai kas ku algu bon, algu great. Anto kon ami ta yega n'e hende dor di animá, komuniká ku mi públiko, paso e mester ta un ratu di sin strès pa bo por yega kas relax. Esei ta ami su meta di tur anochi, di bisa mi tambe ta hende, mi tambe ta pasa den hopi kos tin ora, pero nunka mi nunka mi fanátiko no por bisa ku nan a a no a gosa di e actividad di tambor caminda mi ta ey, pasobra esey ta ta un dje metanan principal pa mi. Na momento cu bo ta den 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 compania di Zoyo y su grupo, bo tin cu bay cas alegre, positivo, bo sa pic trece cosnan positivo, anto m'a tuma hopi aña riba mi cu por ehempel si un mucha un mucha chiki bin baila, den e bailamento cune, den e cantamento ey mi ta eduke tambe con bo tin cu baila nechi. No ta pasobra ta tambú bo tin ku hasi kos mahos. Asina mi tabata komuniká hopi ku mi públiko, anto asina mi a sera hopi, hopi, hopi amistat tambe. Ja, ja, ja. E bo ta menshoná, bo ta menshoná un kos ku mi ta haña e punto hopi, hopi, hopi importante, bo ta menshoná e kosnan mahos. Un par di aña pasá ta tin un, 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 un film ku a bai rònt ku nan a disidi ku nan ta para, nan ta para tambú tambe eigenlijk fin aña pasobra a bini un manera di baila, anto semper a puntra mi mes eigenlijk ta kua ta e e manera eigenlijk ku mester baila tambú, pasobra bo ta mira ku despues di tempu hende nan a kue hasiel un otro un kos, Ayala. Sí, mi ta kere den afan di, pasobra si nos ripará bon hopi hóben awor aki sí a a bin den área di tambú, Anto den afan pa nan haña otro hóbennan, nan ke nan ke hasi un fushon di modernisashon. Anto ami ta bisa semper, bo por ta moderno semper, pero e base si mester keda, bo tin ku keda ku e base. Anto seka seka Zoyo i su grupo ami ta tin e parti ei, mi tabata eduká masha hopi mes riba e parti di ekspresá bo mes bailando òf kantando. Bo Bo ta un artista na momento ku bo tin e den bo man ei, hopi hende ta sigui bo. Bo bisa algu e tin un peso. Komo artista si bo bisa algu òf hasi algu e tin un peso. Anto esei ta pone ku na momento ku ami tabata presentá mi ta nan i eduká. Ja. Vai pega por lo menos. Sí. Botei? No, botei. Sí. Sí, sí, ok, ok. Ta Sí, bonito. mitei. E ta pega tin ora. Awo, ela bota papia parti di Sí, bailamento. correcto. Bota papia parti di bailamento. Pero nos vai e parti mes tambe di, di e tambú mes. Um, e ta toch un parti di tira un palabra pa e otro persona, tòg? Esei m'a kompr m'a m'a komprendé tu mensahe pa otro, tòg? Pasobra ta kon konta nos ban bèk un tiki den tempu ku kon tambú a kuminsá. Kiko ta e e e e e e bedoeling eigenlijk di tira kos pa otro ei? Splika mi eigenlijk kon e koe ta zit e makaro, Ella. Tambú a originá Seka katibunan ku tabata wòrdu usa den kunukunan i nan tabata usa e forma di tambú ei pa ekspresá nan mes. Dus e base di tambú ta mi ta ekspresá e loke ku e otro ta hasi ku mi, ku ta hasi ami doló, mi ta pone na kustia di barí i mi ta kanta e hende ei. Esei ta origin di tambú. Anto despues el a kambia bira ku mi ta kanta mi bisiña, mi ta kanta mi e e e e hende ku a molestiá mi ei, òf mi ta kanta gobièrnu, òf mi ta kanta un kos ku tin mi kansá. Dus esei eigenlijk ta e ba e base di tambú ku bo ta ekspresá algu ku tin bo molestiá, anto bo ta ponele na kustia di barí. Correcto. Ma un ta bisa sniki ku si ela por sinta otro kaminda e ta bai mas mihó. El a kambia kaba di El a kambia su kaminda di sinta kaba, trouw? El a bai otro kaminda awoki, M'a kaba e kaminda di sinta, m'a kambia, m'a kambia telefòn, m'a kambia tur kos. Ok, Mira. ok, ok, ok. Sí. Sí, el a topa bini bèk den e sente ora ei. Eigenlijk, loke bisa ora ku nan tabata, nan, nan ta menshoná nan sentimientonan, nan emoshon na otro, anto, pero awor ku den e tempu mas moderno ku bosan tabata tambe tabata hasi mesun kos, e no tabata yega tion na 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 tòg problema dor di tòg bisa otro kos e sistema ei? Sí, ami ami a eksperenshá ku el a yega asta na maltrato di otro bringamentu. El a yega asina asina leu pasobra palabra ta dal hopi mas duru ku sla. Korekto. Anto si bo ta un hende ku no por deal ku palabranan asina ei, bo ta bo ta usa e ora ei agresividat pa bo por pa bo por ekspresá bo mes. Anto esei ta e kos ferfelu. Ta p'esei Un dje kosnan ku mas siña di Señora Mística i di tambú ta, bo tin ku wak ki tipo di tambú bo ta kanta na e aktividat ku bo ta. No ta tur tambú bo por kanta tur kaminda. Ok. Mi ta duna un ehèmpel klásiko. Nos ta toka na diferente snèk, nos ta toka na diferente kamindanan abrí I un hende semper ta sali fei públiko bin pidi Mística kanta Bin dal mi. E tambu yama Bin dal mi si bo ke, bin dal mi si bo ke. Mística ta bisa e no ta kant'é. E no ta kant'é. Pero si nos ta na un aktividat kaminda nos ta na un kas di famia, anto nan pidi nos kant'é, e ora Mística ta kant'é. Ja. Sí. E setting ta completamente otro. Correcto. Anto el e hende cu pidié ei ta pidiele paso e gusta e tambú, pero na un snack y na un na un caminda habrí, e hende cu pidié ei e tin e tin su motibu cu e ta pidié. Paso el a mira un hende anto e ke canta e hende of e ke pidi pa Mística canta e hende, anto e hende ke ta mand'é p'ei tambe sa cu ta p'e ta mand'é. Correcto. Ja, Anto, ja, ja. anto si bo ta con, si bo ta un hende cu ta ta consciente cu e loke cu bo ta haciendo ey e tin influencia, bo sa ki ora si y ki ora no. Ja. Ja, berdad. Ela mirando, mirando tambu, tambu ta un cos cu aba cuminsa como, como hoben, como mucha. Um, Awoki mas ku nunka nos ta mira ku tin mas hóbennan tambe ta kantando tambú, hendenan ta toka barí ku tipo di kosnan, ku tipo di kosnan asina ei. Bo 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 ta mira ku den e área ei ku ku e hóbennan ku ta hasié nan sa ke nan ta bezig kuné pasobra un parti ta hasi algu, un otro parti ta rekonosé kiko lokual ku bo ta hasi ta. Pasobra kimi ke men ke esei? Mi ta haña ku e parti di tambú ta trese un parti di nos kultura tambe dilanti. Anto hopi parti kultura nos tin ku ta sinsero, e muchanan ku ta lanta awoki no ta lantando lantando ku nan. E ta un algu ku ta ta bezig ta sterf un tiki af. Bisa ku bo ta kompartí e opinion ei ku mi? Juist. Sí, mi ta kompartí e opinion ei. Mi tambe ta sinti hopi falta di, por ehèmpel, tayernan ku bo ta bo ta bo esnan responsabel pa tene e kultura na bida, pasobra mi ta mi ta mi ta masha kouteloso pasobra nos tur sa ku nos tabatin un kas di kultura, anto esei no ta eksistí mas, pero bo pais mester di un un institushon asina pa por keda guia e parti ei. Un institushon kaminda e hóben por bai i si e ta interesá pa e ta un kantadó di tambú, un tokadó di barí, un tokadó di chapi, e por haña informashon, e por haña e historia, anto pa asina ei e krea su estilo den tambú. Sí. Sí. Awor Dus e ta, e, awor aki e hóbennan, mi sa di e hóbennan awor aki, ku mi sa ku e ta e, e, e parti eda, edukashonal ei, e ta karesé hopi. Anto tin biaha nos tur, òf nos tur sa ku ántes i te ainda tambú tin un mal nòmber. Ja. Anto bo no ta kontribuí si abo tambe pone mas kos aserka. So ami konosé hopi hende bisa mi, ami ta bai tambú, pasobra tambú ta bringamentu. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Dependé kua grupo i unda bo ta bai, bo ta haña bo ku tipo di ambiente ku no ta korekto. E por sosodé tambe ku ritmo kombiná òf ku ku RnB òf ku kualke un dje ritmo modernonan ai, e por sosodé tambe, pero bo tin e stèmpel ku tambú ta algu negativo kaba, anto si komo hóben bo bo yega den e arena di tambú, anto bo no pone bo mes na altura kon bo tin ku funshoná den e área ei, bo no ta kontribuyendo positivamente na nos kultura e ora ei. Anto ami lo preferá si e ora ei pa bo no pa bo no partisipá mes. Bo mihó bo keda afó mihó bo ke mane ora ei. Sí, korekto, keda afó, informá bo mes, pasobra semper ora bo ta hasi algu no, e ta un tip ku ami ta bisa tur hende, semper ora bo ta hasi algu, informá bo mes, pone bo mes na altura di tur e loke nan tin di haber ku e loke ku bo ta bai hasi ei, anto ora bo hasi asi, hasié 100% òf si no 200% bon. Sea bo ta hasié bon òf no hasi el. Ja, ja. Esei ta, esei ta un palabra bèrdat sigur. Awor, ban, ban, ban tiki mas pasobra no solamente bo tabata den tambú, pero tambe bo a duna mei den un edat tambe basta yòn sigur mi tambe ku tumba, no? Òf no? Sí, m'a bai Festival di Tumba, mi promé aña ku m'a partisipá, m'a partisipá ku Magic Sound, ku Semia Jacobsnan, i mi promé tumba ku m'a partisipá kuné yama Timbal, i m'a klasifiká kuné tambe. E ta un tumba ku mi tin den mi kurason te ainda, pasobra mi a wòrdu tratá hopi, hopi bon. E eksperensha ku mi a haña di Magic Sound ei, E tempu ei, kere mi, mi, mi ta sinti mi komo un reina di tumba. Ora mi kòrda e, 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 e trato, e, e disiplina, e, e lokenan ku mi a siña for di e banda, kon simpel nan ta komo hende, tur kos, tur kos. Ke men, bo ta, bo ta, bo ta haña bo disko, bo tin Training, mañan ku djis ochor, ochor bo ta kuminsá ku bo training. No kuenti tur e nan e nan ta kana yega ochor, e ora ban pa nos papia, no. Ochor bo afsprak ta ku bo tin ku train bo tumba, ochor bo ta kuminsá. Ya, tremendo, tremendo. Anto bo sa Ella, den esei lokual ku bo ta bisando ta ku Mi ta haña hopi great paso si bo mira bo trayectoria ainda no sun caba, pero e ta trece tambe un formacion den bo mes como persona, anto mirando locual cu pa ami ta hopi importante ta cu bo a bini di un un famia caminda bo a perde bo mama na un edad hoben, anto cu awe bo a forma bo mes eigenlijk te caminda bo ta awe I bo ta formando mas paso bo tin bo yunan, dus bo ta un mama di yu, ke men di pa ami mi ta haña e kos e algu hopi hopi importante i di mi parti mi por bisa bo top, goed gedaan, bo sa pasobra nos mester di esakinan, mi ta kere ku tin mas hende tambe den den ku tambe lo tin esaki pero tòg ta bon pa nos por duna otro, bisa bisa otro tambe di ki balor esei ta, anto pa bo tambe sa, bo sa komo anto komo nos programa The Shining Light ku nos ta trese esaki tambe den spotlight pasobra ta algu no ku bo por balotá, no ta algu di balotá, ta algu un trabou ta. Ya, di apresiá, hopi great. Yeah. Awor ela, Danki, hoor. na momento ku bo kuminsá kanta tumba, pasobra um, mane ma ma puntra bo e kaba, kanta um, tambú ta algu otro ku bai kanta tumba, pasobra na e momento ku Correcto. kanta tumba bo tin bo tin bras, bo tin piano, um, ta enteramente algu algu distinto. Um, Mhm, correcto. bo a siña, bo a bai siña kanta despues òf ta Ta kon bo hasi esei? Ta kon e trayektoria a bai ku bo por a kuminsá hasta bisa ku bo ta kanta tumba anto? E e hende ku a introdusí mi den tumba eigenlijk ta defuntu Gordo Loefstok, ku ta un dje un di e fundadónan di Grupo Rítmiko Sablika. Sí, klopt. Sí, nos ta tin kontakto ku otro debí ku Tei, e yu muhé di mi ku ta kanta, Teisha, el a kuminsá kanta den kor di misa i despues di kor di misa el a partisipá na aktividatnan di seú. Anto Gordo a pidi mi, e defuntu a pidi mi pa mi por laga e yu bin kanta den Sablika. Anto mi tabata bai hiba e yu training, pero mi ta un mayor ku mi ta gusta involukrá mi mes den tur loke ku mi yunan ta hasi. Mi no tabata bai bah'é solamente i bai lag'é i bin busk'é bèk. Dus mi ta bai kuné i mi ta keda kuné. Anto mi tabata opservá i tabata bis'é kiko e tin ku tene kuenta kuné, kiko e tin ku hasi mas mihó, kiko e ta bon den dje. Asina mi a kria e e komunikashon ami ku Gordo. Anto e rei Gordo a bisa mi ku e ke mira mi un dia bai kanta tumba. Anto e a hasi e konekshon e ora ei ku Cuco Cruz. Anto Cuco Cruz a hasi a skibi e e tumba. Anto asina ei nos a drenta den kontakto ku otro ku mi a bai partisipá na tumba. Wow. Ora bo ta papia, ora bo ta papia di bo di e yu muhé kila mi wak, pasobra mi a mira algu tambe hopi tremendo riba riba YouTube. Sí. Ay, ojalá ku nunca e luz di bo wowonan no paga Pa nunca bo falta nada Paso bo merece tur cos Danki na abo mi ta existi den un mundo loco E único muhé di mi bida Ku nunca laga mi so Ku mi por paga bo Tur loke bo merece Tur e lunanan ku den bo barriga mi a crece Bisa mi kon pa mi paga bo Tur loke bo merece E amor ku bo a duna mi Ke amor ku mi a crece Sea mi ama bo mami of yama bo mama Masha tanki pa siña mi cana y papia Mama dushi di mi bida Mi no ke bo bay hamas Paso lo mi yora cuater cuater si bo bay Cu mi por paga bo tur loke bo merece E amor cu bo duna mi ke amor cu mi a crece Bisa mi con pa mi paga bo Tur loke bo meresé. E amor ku bo duna mi, ke amor ku mi a krese. Tin ku tin na mama leu i otro ku no tei mas. Tin ku tin na mama pero no ta kuid'é. Ami si stima di mi ku amor profundo. E amor di mama ta esun mas grandi i puru. Ku mi por paga bo tur loke bo merese. Tur e lunanan ku den bo barika mi a krese. Bisa mi kon pa mi paga bo tur loke bo merese. E amor ku bo a duna mi. Ke amor ku mi a krese. Hopi bunita. What a mooi. Hopi bunita, hopi bunita, hopi bunita, hopi bunita mes. Ami wak, ami wak, kema nos tin. Taisha. Ta bo ta canta asina bunita pa bo mama. Yes, yes, yes. Bon tardi, eh. Bon tardi. Bon tardi, Taisha. Ta? Mama. Ta? Kuma dushi? Ta bon. Konta ku mama. Mama tambe ta bon, baby. Nos a invitá Taisha pa bisa un par di palabra pa sobre e kanshon ki a toka nos asina tantu ora nos a tendé. Anto mi a invitá Taisha pa pa bisa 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 mundu henter kiko su mama ta nifiká pa bo. Ki mama ta nifiká pa bo? Bon, promé lugá bon tardi, bon tardi na tur ku ta wak. Mi ta kere tur ku ta sigui nos riba nos retnan soshal sa ku mi mama ta un hende hopi importante den mi bida. No ta un sekreto ku mi mama ta mama i tata, maske mi tin tata mi ta bendishoná ku dos tata, pero mi mama ta e ser hopi importante den mi bida pasobra semper e ta para mi tras. Mi tin ku bisa ku mi mama ta un hende ku semper a lucha pa su dos yunan, semper a biba pa su dos yunan. Anto mi ta haña hopi balente ku manera mi mama sa, tur hende sa ku mi mama no a lanta ku su mama, ke mi mama ta un hende ku a eduká su mes, anto el a eduká nos tambe. Ke mene si mi ta haña hopi balente di mi mama, anto mi ta kue komo voorbeeld kada bes pasobra mi ta bisa ku mi mama a hasi trabou di mama tres biaha, el a sòru pa su mes pa ora e tin su dos òf su yunan e por hasi e trabou di un funshon ku nunka por ta e no a hañ'é largu tempu komo voorbeeld, pero el a sa di hasié el e bintidos aña kaba. Anto esei mi ta atmirá masha hopi mes di mi mama. Mi por bisa ku mi mama ta ègt un motor, mi ta un boto, anto mi mama ta mi motor. Pasobra sin mi mama mi por bisa kosnan hopi eerlijk ku lo mi no ta den farandula, paso eerlijk gezegd mi ta un mucha muhé hopi timido, anto mi no ta masha soshal, anto semper mi ta bisa mi mama, mama bo ta mas mi ta usa e palabra familiar pasobra mi mama ta mas open ku ami, pero mi no mi no ta interpret'é komo familiar, pero mi mama ta un hende hopi mas open ku ami, ami ta Si bo no aserká mi, mi no ta aserká bo, mi no ta, mi ta durf, pero mi no ta durf, paso mi ta gusta mi kring serkano, anto mi mama ta ègt mi motor i banda na mi mama ta nòti ei shabang, hasi kiko, hasi kiko, bo no por laga bo talento bai, tin ora ta asta bisa mi bo ta kansa mi, pero mi sa ku e no ta budule malu, e ta budule malu pasobra e ke pa, e ke pa mi tambe tin Banda di mi skol ke eseinan e ke pa mi tambe tin un un base ku mi por kana riba dje. Ke men mi ta mi ta sumamente agradesido pa tur loke mi mama hasi pa mi i ta hasiendo pa mi pasobra ku mi bintidos aña ainda mi mama ta mama. Ke men ainda tin ku kou un par di kos pa mi guli. Si si si. Mi ta mama skincha pasobra Ora ku mi ta den klas òf ora ku mi ta otro un kaminda ku mi ta tende otro muchanan ta papia ku hende si ami si ami si no ami si no anto ami ta bisa nan ami si ami si ami si pasobra mi mama ta sòru hopi bon pa nos tantu komo ami komo mi ruman hòmber ta p'esei mi ta enteramente gradisido pa loke e ta hasiendo pa nos. Anto ya, mi manera e kantika ta bisa, mi no sa kon mi tin ku pag'el, mi ta sòru di kada kos ku mi hasi, kada meta ku mi pone mi dilanti mi hasi lo mihor pa mi mes i pa mi mama pa e laga sinti e ke ta hasiendo un bon trabou, ku e ta ku su trabou duru nan a paga, pasobra manera e ta bisa ora ku mi slag ta manera e tambe slag, pasobra si ta asina mes, pasobra Tin ora ku mi ta bisa, Mama, bo tin ku kontrolá un par di kos pa mi òf Mama, mama tin ku yuda mi hasi un kos, un par di kos di skol. Anto e ta hasié grag, e ta hasié sin keha, e ta hasié ku masha amor mes. Anto tin ora mi mes ta pone deadline p'e pasobra skol tambe tin deadline. Mi ta bisa, Mama, promé ku tal i tal dia mi mester tal i tal kos. Ke men di bani su trabou ku e ta traha mas ku nuebe, dies ora tin biaha, e ta bin kas bin yuda mi ku su ku mi kosnan di skol, anto ta kosnan ku mi ta mi ta balorá i mi ta atmirá i mi ta keda yama danki pasobra no ta tur hende òf tur persona tin e e privilegio di tin un mama asina, por ta e mama no ta tin pasenshi sufisiente òf nan no ta tin e privilegio di tin nan mama hunto ku nan na e edatnan aki ku ta keda push nan i pone motor nan tras i steun nan. Ta p'esei mi mama mi ta mi ta mi ta mi ta sin palabra no tin palabra pa mi por gradisié ni no tin trabou pa mi por gradisié tur loke e ta hasi pa mi. Tur kaminda ku mi por bis'é òf tur momento ku mi por bis'é i. Mustr'ele bek kon agradeci mi ta, mi no ta faya niun, esa tambe mi no ta faya niun, paso ta asina ki so mi por mustr'ele kon agradecido mi ta komo yu ku tur e kosnan ku e ta hasiendo i a hasi pa. Wow! Taisha, hopi hopi danki pa e sorpresa ki nos ta kere laga bo mama sa di e manera aki. Anto no abo so, hopi hendenan mas ku bo mama a empoderá ku su manera di kanta, manera di aserká otro. Nos ke bisa bo awe asina ki ela ku bo ta un shining light ku nos a mira bo, nos a mira bo perseveransia, nos a mira lokual ku bo a hasi. Anto den e manera asina ki shining light ke pone bo den e lus pasobra bo meresé. Anto danki Hopi danki. Tisha, Danki Tisha, surprise. Taisha, toch? Danki Taisha. Tita, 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 no? Tita. Tita, Tita. Anto como tu me tempo Tita mas fácil. Tita, no? Um, pa bida dura pa mami reconocimiento aki. Mi ta yele algo hopi bonita. Danki. Anto, bo mester sigui perseverá tambe den bo kantikanan. Bo nos tin invitá bo tambe bia pa bini nos pa ka. Sí, Bo tambe apart. bo tambe tin un kansion, bo tin hopi kos ta Sí, hasiendo. apart. Dus nos ta bai um contact bo tambe pa bo bini nos programa um otro bia. Sí? Sí. Teisha, um, bo tin un mensahe pa otro hóben? Pasobra bo ta un inspirashon, anto no, awe no ta bo programa, pero promé ku bo bai, un inspirashon pa otro hóben, pasobra bo tin hopi di konta pa otro hóbennan. Mi mi mensahe pa tur e hóbennan eifonan, semper mi tin un kos ta bisa ku mi ta un hóben hopi apart, tin ora mi ta haña mi mes hopi chapo, mi ta kere di manera ku mi mama e enorme balornan ku mi mama lanta mi, pasobra tin ora mi ta mira muchanan di mi edat ta hasi vari kos, anto mi ta bisa e e no ta kos ku ami ta durf hasi, anto mi mensahe pa e e hóbennan aki ta pa buska bo identidat, respetá bo mes, anto semper wak Kiko ta kumini bo i kiko no ta kumini bo, pasobra por ta e akto djawor aki lo tin hopi poder riba futuro. Kada mi ta wak bek riba ami, kada kos ku mi hasi mi ta pensa dos tres biaha promé ku mi tuma desishon, ke mi di bai den bo kren serkano, bai puntra pa pa kon bo ta bisa pa advis pa wak ku e kos pensa, konseho korekto, e kos ku bo tin pensa ta kos bon, ta kos Buska pasa su menos bon bai serka bo hendenan mas grandi ke men no tuma desishon pa awe pa mañan. Desishon ta algu ku ta mará na bida, kier men e por kosta bo, sea ku konsekuensha bon òf konsekuensha malu. Ke men di mi mensahe pa tur mi hóbennan ta pensa promé ku bo aktua i aktua semper despues ku bo kaba di pensa. Pasobra ta ta E ta e ta e ta bai bo bida largu ke men di tur bo trayektoria di bida e desishon ei por kosta bo, sea bon òf sea malu. Wow. Ey, masha masha danki mes. Um, ku e tempu ku bo duna bo subi ratu pa bo duna bo mama e rekonosementu ke meresé. Anto nos lo volg bo. Bon? Danki. Danki Teisha. Yo. Doei. Danki Tita. Danki Tita. Ese tabata un sorpresa, un sorpresa ku nos a tin pa bo. Mi mi ta ben. Sí. Mi ya mi ta un tiki off, pero ma bin ben. Sí, sí, sí. Tremendo. Hopi A great, mi, hopi great, pa hopi. tende e canción ei, wow. Hopi, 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 hopi bunita. A mi, e canción ei no, Hopi con, bunita. nos te papia over di canción ei hopi, pasobra mi ta hema di, un con el a para, e canción ei ta gewoon algo Tremendo. Nos ta bin back tremendo. Ey, ora cu na na ban ban sigui nos entrevista. Op een gegeven moment despues di hopi aña den den um, den um, Soyoyo, bo a sali for di um, for di e grupo Soyoyo, anto bo a bin cu un un CD pa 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 graba bo mes cancionnan. Anto pa bin den e parti di mama ey, e cancion number kuater um, ta balora bo mama, segun ami. Toch, asina e cancion yama, di, di kuater. Awo, um, e cancion bo mes no a cant'é. Bo a pidi, bo a pidi bo yu muhé ka subi awoy canta e cancion ei pa bo. Dikon bo no mes no a canta e cancion ei, um, Ella? Um, pasobra mi no tabata sa ku mi por a cant'é. Mi no tabata sa ku mi emoshonnan tabata laga mi ekspresá mi mes. Dus, um, mi a pidi Reginon Dorothea pa skibi un disko ku ta duna balor na mama. Esei ta un tambú ku ami mes a pidi met zoveel woorden. I ora ku Reggie a kant'é pa mi i mand'é pa mi, mi di, E e, mi no por kanta e disko aki. Anto mi di ku Teisha, hasi bo mama un fabor, por fabor, abo kant'é pa mi. Anto asina ei e disko ku tabata pa ami kanta, Teisha kant'é pa mi. Ok. Obi por mi por pidi pa kanta disun pida pa nos tende ora. Mi no por. Mi no por, no? E cantito e bunita, bo sa? Mi no por. No tiene, pero e Sí, cantito e ta hopi bunita. E ta hopi, sí, hopi bunita. Mi ke gradisí awor aki na Regina Dorothea ku a um, paso kada un kantika eigenlijk ta un arte i ami ta un hende hopi agradesido Por ta e loke ku un hende hasi pa mi, e hende ta konsider'é komo algu chikitu, pero pa ami tur tin un balor agregá i mi ta apresiá i mi ta gusta duna hende nan balor. I de djinan mi ke gradisí pa via di medio aki ku a hasi mi petishon bira e loke keda bira den e tambú ei. Ya, ya. Wow, ei tremendo. Ella, no solamente Tumba, pero tambe Cantador Mayor Seú. Seú ta un di e fiestanan segun mi. Sí. Ora bo menshoná Seú bo ta menshoná Ella. Sí. Sí, no? Seú ta mi ko. Seú, sí, Seú ta mi ko. Si bo, si bo pone mi skohe entre Tumba, Tambú ku Seú, mi ta bisa bo Seú ta bai promé sí. Mi ta, mi no sa dikon pero e e e ambiente, e e e e e konekshon ku tera, e konekshon ku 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 dijo manera nos ta yam'é den Seú ei, Tata Dios, e ta algu ku mi ta sinti mi hopi hopi hopi. Ku skohe, lo mi kohe Seú, anto tur bia mi ta bisa, Seú ta mi ko. Wow! Bo a, bo a kanta diferente bia den pa e kompetensia di kantadó mayó, ku laster tabata sigur den kaya òf ban kaya, mi ta bisa e bon? Kaya mi ta bai, kaya mi ta bai. Kaya mi ta bai, un tremendo seú tambe ka zona tambe. Wow! Um, pero bo no a yega gana un biaha, ba sali e primer finalista segun biaha si to? Um, eh, no, ma yegi sali e premio di mas alto ku ma haña di kuater finalista, ma yegi sali den e e E diesun mihónan, shete finalista tambe a yegi sali, nuebe finalista tambe, mihó aktuashon tambe mi a yegi bai kuné. Dus mi tin diferente premio, pero ami ta keda bisa esaki, ami semper tur aña ku mi partisipá mi a gana, tur aña, tur tur aña. Mi a gana eksperensha, mi a gana un amistat nobo, mi a gana Kiko ku ta ma gana, ma gana. Anto esei pa ami ta e e premionan ku mi ta keda karga kuné, mi ta keda sinti mi bon ora mi partisipá asina ei. Asta ora mi no a klasifiká, ta tin un dje bianan ku mi no a klasifiká, pero e seú di mi a zona henter temporada i te awe e seú ei ta zona. Ke men si no a gana e premio ku Rada nan a saka, E fanátikonan ku ta kargá mi asina tantu pasobra mi tin ku bisa e kos ei. Den tur mi entrevistanan mi ta bis'ele, mi no ta akinan si mi fanátikonan no a kargá mi. Anto e fanátikonan ta kargá mi komo kargá mi di kurason. Anto si mi fanátikonan no a kargá mi, esei hui no lo no a zona. Anto p'esei ami ta hopi agradesido pa mi fanátikonan. Anto nan sa tambe tur bia, mi ta keda yama nan danki pa support mi pa nan sosten di tur bia. Ja, ja. Aña pasá, pa motibu di Covid, nos no tabata tin seú, nos no tabata tin diferente kos. Farándula tabata eigenlijk kompletamente pará, stil. Konta nos di e temporada ei di aña pasá, kiko a nifiká pa boso den farándula ku no tabata tin kantadó mayó, no tabatin seú, no tabatin nada di tipo di kosnan ei? E tabata un sla hopi duru, paso manera mi historia a kuminsá i ta sigui bisa, ora ku mi ta presentá e ta un terapia pa mi, e ta algu ku mi por ekspresá mi mes, anto bo ta drenta den kontakto ku diferente hende. Anto asina bo ta desaroyá bo mes. I den kuminsamentu bo ta bisa, no, bo tin ku wak kiko ta prioridat, bo salú, salú di bo famianan, salú di bo sernan kerí. Pero segun e lunanan tabata pasa si el a kuminsá bira un tiki mas fuerte si pasobra bo tin bo tin bo tin bo salú si físiko pero mental bo no tine pasobra bo ta kuminsá kai den stress ku tur eseinan anto bo ta tende di otro músikonan ta hasi esei komo un forma di entrada anto heri bo tin empatia pa eseinan tambe anto esei tambe ta bira parti di e stress ku abo ta tuma riba bo mes pasobra bo tin un kolega ku no tin su entrada bo no sa ku e ta hasi bo por yud'é e mes no por yuda su mes Dus na final e el a bira algu si ku a traha hopi riba musikonan, pero esnan ku a a bira mas kreativo si a sa ku nan a tuma e tempu ei si pa reflekshoná, pa bini ku ideanan nobo, pa bini ku konseptonan un tiki mas atraktivo, ta kreativo bai live. Ke men a sali hopi kos bon tambe for di e periodo di covid ei enton ami ke mi ke stress riba e parti ei ku covid a bini ku su kosnan menos bon pero tin yen kos bon ku a sali for di covid ei anto nos tin ku gara nesnan bon ei mas ku nos ta gara nesnan menos bon. Korekto. Ya, ya. Ela, un otro kos tambe ku bo ta, bo, nos ta bai den parti Sablika tambe, pasobra bo ta den, bo ta den e grupo Sablika tambe. Un pregunta ku a bini tambe ta, kon bo ta kombiná, pasobra bo ta traha tambe na Silicor, segun mi pa kasi binti aña kaba tambe. Korekto. Kon bo ta kombiná tur e tipo e kosnan huntu? 24 aña. 24 aña na Silicor. Ta mama, ta den Sablika, ta den tur e tipo di, kon kon ela ta manage tur e kosnan huntu? Anto komo mama soltera tambe. Sí, mi ta kere e angel ku Dios ta pidi kompañá mi ei hasi su trabou hopi bon. E ta yuda mi tur dia di nobo pa mi kombiná tur kos. Mi ta un hende ku gusta kumpli ku palabrashon, dus ora ku mi komet mi mes na algu, mi ta komet mi mes kompleto. Dus mi a duna doshen por shento di mi den Zoyoyo, doshen por shento di mi den Sabrika, doshen por shento di mi na Selikor. Anto esei ta pone tambe ku Ku será? Bo portanan semper ta keda habrí? Bo sí ta bo sí, bo no ta bo no. Anto hende ta haña konfiansa den bo, anto ora ku hende tin konfiansa den bo ora ei bo ta trabou ta mira bo tin no. El a kai afó, mi ta kere trobe aki, no, swak. Sí, di mira ku el a bore, um, el a su komunikashon a kai afó atrobe. Sí, nos ta wak di subi bek. Nos ta wak di subi bek, nos ta yegando si na final di nos entrevista. Um, wow, esei tabata, el a ta bek, sí. Nè mi ta bisa ba, sí. Sí, bo ta bisando Ella? Sí, ora ku bo hasi e parti ei, ku bo tin e parti di konfiansa di tantu e grupo, e fanátiko i tur hende rondó, bo ta bo ta kria konfiansa. Ora bo kria e konfiansa ei, e ta e ta eigentlik e tin bo tin nobenta por haña sosten di mi ruman muhé Tasha ku den e temporada yòn ku mi ta ta mi ta tin mi yu mi yunan ku ora ku mi ta chikí ora ku nan tabata chikí mi ruman tabata duna mi man hopi bon den e parti di kuido di mi yunan anto segun nan tabata bira grandi tambe e ora ei bo ta drecha òf drecha bo ta traha riba un komunikashon hopi estrecho ku bo yunan Anto e komunikashon ei ta pone ku nan tambe tin komprenshon ku nan tin un mama ku por ta aña nobo nan no por pas'ele ku nan mama pasobra nan mama tin ku presentá riba Brionplein anto tiru ta tira i nan no no ta mira nan mama pero nan sa tambe ku nan mama ta un mama responsabel ku no por bai ku nan den un ambiente kaminda tin hopi hende asina ei i ku e no tin un toezicht riba nan. Dus door di komuniká hopi ku mi yunan, anto kria un band ku mi yunan, nan a nan a nanse i kria den e komprenshon ei. Purba nan splika nan i nan a nan a pasa door di dje i nan a kustumá ku asina e ta bai. Anto nunka nan no tabata sinti falta nada pasobra ora mi tei ta tei mi tei si. Aha. Ja. Anto si plei di tambú ta anochi anto mi ta mi ta un mama tapo tur hende tin ku sa mi yunan tabata drenta kama shete or di anochi pa ocho ora nan mester ta drumí ora ku mi bai kanta tambú si ora mi bai kanta tambú dus mi sa ku nan ta drumí nan no por ta lantá i ora mi yega kas mi a yega kas mi ainda trempan ora nan lanta mi ta sòru di lanta tambe paso mi wela ta bisa mi si bo ta bai kanta tambú bo mester tin e mesun forsa ku ora bo ta kanta e tambú ei pa bo lanta mi hinta i dal bai ku bo yunan asina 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 ta sosodé semper. Ya. Awor Ella, kiko bo trayektoria por nifiká pa hóbennan? Den mi trayektoria mi a duna hopi charla, anto manera mi a bisa ku mi ta konsentrá hopi riba muchanan di internat, dus mi a bai diferente charla serka muchanan di internat pa mi por ta pa mi por duna nan mi parti di bida i pa mi mustra nan eigenlijk ku e situashon ku bo ta aden na e momentu aki no ta determiná bo futuro. Bo futuro ta abo ta determin'é i na momento ku bo skohe korekto, bo futuro por kambia i bo destino ta kambia. Esei ami por bisa. Pasobra mi por a skohe tambe ku na momento ku mi mama fayesé ei ku mi ta tin tur e doló ei, di keda e mucha rebelde i hasi kosnan ku manera ta isha a bisa awor ei, ku na e momento ei pa ami ta tur kos, pero nan por a bira un mancha pretu pa mi den mi loke ku mi ta awendia. Pero mi a sòru semper di e hasi e kosnan korekto, mi a pasa hamber, mi a kana bai skol na pia, mi a drumi ku hamber, pasobra mi wela a a mi a keda serka mi wela, mi wela tabata tin sesenta i piko aña ora ku mi mama fayesé, i ta ku un penshun e tabata biba di dje, anto e penshun no tabata yega si bo paga awa ku koriente, e tiki ku a sobra ei no a yega No ta yega fin luna, dus ama kome pan seku, bebe awa òf tin ora keda sin kome mes. E sèn di bùs ei bo ta bo ta wak ku bo ta us'é pa kue bùs òf bo ta ward'é pa na momentu ku e sèn kaba bo kumpra sikiera e pan kuné. Dus bo ta kana di Zwijzen College, Rebellinieweg Bai te Dominguito pa bo no mester kue un bus pa bo spar e sèn ei. M'a strika paña pa hende pa mi por haña sèn zakgeld. M'a laba outo na chikitu pa mi por haña zakgeld. M'a babysit mucha pa mi por haña zakgeld. Dus, e loke ku mi mi bida ta ei, mi ke pa hende sa ku ora bo yega na e mundu aki, niun hende no por garantisa bo i no por bisa bo nunka ku bida ta fásil. Pasobra bida di niun hende, di niun niun ser humano riba e mundu aki no ta fásil. Pero e loke ku bo hasi di dje sí, ta den bo mes man e ta. I bo tin ku skohe e hendenan korekto pa duna bo e konsehonan korekto pa bo por yega na e soñonan di bo bida òf pa bo por para riba bo pia i yega na e kosnan ku bo ke yega. Anto ami semper ta bisa e logro di mas grandi ku mi tin, ku mi a logra den mi bida, ta mi pas i mi trankilidat i mi dos yunan. Ja, ja, ja. Paso, anke ku ora bo ta den farándula, ora ku bo ta, bo sa riba, riba podium, bo ta haña hende ku ta gusta bo, pero bo ta haña hende tambe ku no ta gusta bo. Ku no ta gusta bo, bèrdat. Ku no ta gusta bo, bèrdat. Ku, ku eigenlijk sin bo hasi nada mes ta envidiá bo pasobra ke men di bo sa mira ela ei, ken ta kere ke ta. Awor ela, komo un, un hóben, wanneer bo mes ta bisa ku a pasa den e parti di lanta, bijvoorbeeld sin su mayor, mi por maginá mi na momento ku bo haña krítika òf bo haña kosnan wanneer nan no ta eens ku bo, tabata difísil pa bo gaat om kuné. Kon bo a siña gaat om ku tipo di kosnan asina? Sí. Mi a afiliá mi mes hopi ku hende grandi. Hendenan grandi pidi konseho serka grandinan. Semper semper den mi bida mi a pidi konseho serka grandinan. Anto dor di esei mi a siña deal kuné. Temporada ku mi wela tabata na bida, kada un kos ku pasa mi, mi ta bai kas mi ta bisa mi mamai, Mamai, tal i tal kos a pasa mi, mi ta rabiá, ami no sa kiko nan ta kere, bo ta bo ta. Bo ta bira tur emoshoná, anto bo wela ta sinta einan rustig rustig di dje ora bo ka bisa patete bisa bo mami yu, el a mishi ku bo? El a dal bo? Bo tin herida? No toch? Ta palabra kla. Dus asina ei, dor di tuma konsehonan seka grandinan, mi tin yen mama, mi Dios Dios a bendishoná mi ku masha hopi mama mes ku stima mi i ami mi a siña di pone enfoke riba e kosnan positivo i no pone e enfoke riba e kosnan negativo. Amen. Ora ku e hende ta tabata trata e ora ei di sea papia malu òf buska mi problema òf algu asina, mi no sa mes pasobra mi mi focus no ta einan. Mi focus no ta einan. Mi focus ta riba e kosnan bon. Tin hopi kosnan ménos bon ku mi a pasa den dje kaba den bida, anto mi ta bisa pakiko mi ta keda yori pegá einan? Ban e kos aki ta bai asina aki, e hende aki no gusta bo, e hende aki no ke bo, ah no, anto yori bo ta bai si seka e hende ku si ke bo, seka e ambiente ku si gusta bo, seka e e esfera ku si bo ta sinti bo bon den dje. Wow, ya, korekto. Ella mirando nos yegando final di nos entrevista, kiko ta e plannan? Kiko ta e planesnan? Pasobra aña dos aña pasá bo a saka un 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 disko kompakto, Kompakto, si. Si, anto awor aki tambe Sablika, kiko ta kiko ta e planesnan? Nos ta den Sablika ketu bai, nos tin ku sinta na mesa si ku Grupo Ritmiko Sablika pa nos sali despues di un periodo di pandemia. Nos tur sa ku no ta bai e no ta bai ta fásil awor aki pa farandulá ni pa grupo rítmikonan. Loke si nos hasi ta nos a drenta studio kaba, nos tin un tambú ku nos a graba den kombinashon ku Sherry Ann Bernadina ku ta e yu Kòrsou hende muhé ku ta mekániko di avionnan na Hulanda. E tambe ta mucha di Sablika. El a bin Kòrsou, nos a probechá mes mesora di drenta studio. Ami ku ne a graba un tambú huntu. Esei ta pendiente pa nos lans'ele pa e públiko por gosa di dje. Tin mas plannan di drenta studio, anto pa nos por kuminsá presentá. Tin un par di reservashonnan así. Pero esun di mas serka, serka, serka awor aki ta Dia di Bandera, nos tin te ainda dos presentashon i un pendiente. Nos tin un presentashon na Fuik pa e hobennan di Fuik. Nos tin un presentashon na un kas di famia tambe ku mi a bin ta konsentrá mas tantu e último añanan aki ku mi ta riba mi mes pa duna presentashonnan na kas, na famianan, na instanshanan ku un grupo di tambú chikitu, un barí, dos chapi, un koro, tòg trese ambiente di tambú den e sena un tiki mas ku e hende ta sinti su mes safe den dje. Nos a nos a nos a bin ta desaroyá e parti ei, dus nos ta presentá na kas tambe dia dos, anto nos tin un presentashon pendiente ainda ku nan tin ku konfirmá si e ta okey, nos lo bai presentá tambe mas anochi ori den Sambil. Dus esei ta e presentashonnan ku tin awor aki pa loke ta trata Dia di Bandera ku sa blika pero den e forma di tambu, pero manera mi a bisa ei e plannan t'ei pa nos drenta studio i graba ku henter e grupo, e plannan t'ei pa nos sigui presentá, e plannan t'ei pa sigui enkurashá otro hóbennan pa nan tambe forma parti di nos farándula foral den e parti rítmiko i tambe den tambu. Mi tin hopi yu tambe ku ta sigui mi, ku ta pidi mi konseho, ku ta yama mi mama, ku mi ta konsehá nan tantu riba tereno di nan talentonan, pero tambe terenonan un tiki mas ferfelu, pasobra nan ta konfia bo, nan ta mira bo ku bo tin un band ku bo yu, i nan nan ta sinti ku si nan yega serka mi, nan pidi mi un konseho lo mi yuda nan. Ami ta yuda ku hopi smak kada un un hoben ku ami por yuda na mi estilo lo mi hasi el semper anto keda den farandula ta algo ku sigur lo mi hasi pasobra e ta un terapia pa ami tambe. Ya, ya, ya. Bèrdat bo a menshona un kos ku ta bèrdat pasobra e bèrdat tin hopi hoben ku ta aserká bo komo mama. Sí. Awor mirando ku nos tin un gobièrnu nobo, Nos tin e minister di kumi di enseñansa tambe, di kultura, Cedric C. Verheijdoorn. Um, tambe tin e parti di kultura. Si bo tin ku duna un konseho den e parti di kultura, kiko lo bo por bisa e minister aki? Mi ta kere tur loke ku mi por bisa e minister aki, Jurendi Pieternella lo hasiel e tur dia di nobo, pasobra bo tin ku kòrda ku nos tabata huntu hopi aña, nos sa e doló, Jurendi sa e doló, Jurendi ta un hende di kultura, dus mi ke skep e minister i mi ke hinka mi konfiansa doshen por shento den Jurendi Pieternella ku ta traha hopi en estrecho ku Stefan Heidorn, Kas di Kultura mester, mester, mester bini bek. Sigur, sigur. Mester, e ta un must. Nesesidat. Dus, korekto. Esei ta e, um, eigenlijk mi prioridat i mi soño pa e, um, e traha asina duru ku pa final di aña aki mes mi por haña un bon notisia ku i no mi so, kultura kompleto por haña e notisia ku nos tin nos Kas di Kultura bek den su forma di semper, dunando tayernan, yudando músikonan den e arena di ritmiko i tambú. Dus un di e soñonan di mi ta, un di e petishonnan pa sei meneer Sei van Heijndorp ta, traha riba nos Kas di Kultura, traha ku alma i kurason. Si bo mester di un hende ku mester bringa e guera aki ku bo, lo mi pone mi mes disponibel tambe pa lucha pa nos por haña nos Kas di Kultura bèk, anto sobrá tur kos ta bini outomátikamente. Sí, bo menshoná un kos hopi hopi great ei, si nan mester di yudansa lo bo t'ei. Bo wòrdu bo wòrdu yamá puntra nunka pa drenta polítika? Polítika no, pero mi a fungi hopi aña dor ku mi ta wende ku gusta yuda, mi a traha komo por ehèmpel boluntario pa kinderbescherming, mi a mi a fungi hopi aña komo presidente di e dienstgroep di APFO, kaminda bo ta sali pa derechinan di e trahadónan i bo ta siña nan ku nan tin derechi pero nan tin debernan tambe. I pa ritmiko i tambunan tambe mi tabata un di esnan ku tabata e persona di kontakto ku Kas di Kultura kaminda nan tabata yama mi na momento ku nan tin por ehèmpel dolónan i nos tabata sali i vosiferá esaki tambe. Esei tambe mi a hasi un par di tempu tambe. Polítika no ta algu ku mi ta sinti mi kla pa mi por partisipá den dje pasobra e ta un tiki kompliká. Mi ta sinti mi mas útil manera mi ta awor aki yudando den e forma afó sintá. Pero mi ta vòg polítika sí, pasobra esun ku pensa ku nan no ta vòg polítika, polítika no ta interesá nan, si bo no mete ku polítika, polítika sí ta mete ku bo. Sigur, sigur. Así es, así es. Esei ta palabra bèrdat. E yegando na final di nos entrevista, bo último palabra pa bo e nochi, Ella. Nos ta hopi kontentu ku nos por a kòmbersá ku bo. Manera nos ta bisa semper, nos programa ta pa duna e hende un rekonosementu. Hendenan ku manera bo mes a menshoná ku bo a bin ta yuda, e hóbennan ku bo a bin ta para pa nan komo mama. Mi ta tin mi ta tin asta un potrèt, nan a ponele pasobra hay un potrèt aki ku mi no ke laga e bai sin bo pone, pasobra e e e persona aki a bisa mi ku ta su yu muhé, dus nan mi pone e potrèt Ta mi aki. mama, ta mi mama, ta mi mama. Debe di ku ta mi mama, ta mi mama. Laga, mi mama ku ta bendishoná mi tur dia di nobo, buska mi drechi, kier pa mi, ku mi ta ku mi ta na televishon e ta papia ku mi den e televishon, stima mi, mi tambe stim'é un mundu. Ta mi Sí. dushi, ta mi dushi. Sí. Esei pa esnan ku no sa, esei ta mi mama tambe, esta Elka Rollins. Sí, sí, sí. Pa esnan ku no sa, m'a fia mi mama. Sí, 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 sí. El a manda e poder admitir na yo ponele, pues e ta bisa ta wak hoor Hopi leuk, hopi leuk, mama! Ella, bo último palabranan, bo último palabranan pa bo siguidónan, bo fansnan, bo hóbennan, bo muchanan, um, bo palabra, Ella. Pa mi siguidónan, mi fanátikonan, mi hóbennan, danki. Danki pa aseptá mi, danki pa kere den mi, danki pa supòrt mi, sostené mi. Sin bosnan no tin Lady Ella, sin bosnan mi eigenlijk mi no tin sali mi kas. Masha danki mes semper pa a sostené mi. Kada bes ku mi tin un produkshon òf ku mi tin un idea òf ku mi tin un aktividat mi pidi kada un di mi fanátikonan nan sa di supòrt mi, e koe ta yena mi. Anto pa mi hóbennan, dushinan, Norma i balor. Un bon dia, un bon tardi, papia ku dos palabra. Ora bosnan mira hende grandi den serkania, respet'é dor di usa bokabulario ku rèspèt. Mi ta ripará ku nan ta mira bo yega, nan ta papia kon ku ta, nan no ta ni respetá. Anto ami ta sinti mi malu pasobra ami a lanta ku si un hende grandi, por ehèmpel, bes hende grandi drenta bus, bo ta habri porta p'e, si ta unu, anto bo ta wak kiko bo ta papia, pasobra tin un hende grandi sinta einan, anto bo no por papia kiko ta ni kon ku ta. Awendia nos hóbennan mi ta mi ta komprondé ku nan ke hasi kosnan moderno, pero moderno no ta sin norma i balor. Ban respetá otro, respetá kada ken riba nan tereno, mi ta para pa esei. Bo mira un hende ku abo por yuda, yud'é na bo forma, pero no yuda pa spera nada. Yuda pasobra abo ta sinti bo bon dor di a yuda, anto bo bendishonnan, Papa Dios ta duna bo nan. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ella, di nos parti, ami tambe ke yama bo hopi danki. Danki pa tur lokual ku bo ta hasi pa komunidat di Kòrsou. Anto nos lo topa un trobe, pasobra bo mes sa oki nos ta aki, pero ora nos tin nada, nos ta keep in touch. Anto Deal, danki, deal. danki pa bo koperashon, danki pa bo tempu, danki di por a kompartí ku nos ken ta Lady Ella. Un placer, un placer. Apresiá. Un placer, mi ta gradisí bosnan tambe pa invitá mi pa mi por konta i mi ta spera ku si e live stream aki por a enkurashá òf sirbi pa algu bon pa un hende, ami ta felis. Nos tambe. Sí, Esei ta mi korekto. kasá su lema. Tur kos ku e hasi e ta bisa, si mi por a enkurashá Of kela un hende mi kasá, e ta bisa mi un hende mi kasá, un hende so, un hende so ta sufisiente. Sí, korekto. Sí. Sigur, sigur. Ella un bia mas hopi danki. Anto. Danki Giovanni, danki Charlene. Na bo orden Ella. Como nos tin mesun mama, nos nos keda den kontakto ku otro. Kontakto ku otro ruman. Oh, ruman, ok. Dios bendiciona bo Ella, tur kos bon. Feliz anochi. Danki, feliz anochi. Danki. Doei doei. Doei. Wow. Esei tabata Ella. Sí, Ella tremendo. Bernabela. Tremendo, tremendo, tremendo entrevista te hoy, bo sa. Hopi Cada vez, bunita. cada vez ora, bo sa ki cada vez ora ku bo tin e privilegio di konosé hende su historia, Sí, bo ta konosé hende. sí. Tin ora bo no mester papia di un hende òf bisa un kos sin bo konosé su historia. Korekto. Pasobra tin ora bo ta mira un hende bo no sa kila pasa den dje. Bo sa? Bèrdat. Bo ta mira kaminda ta awoki, bo ta bisa, pero bo no sa kila, manera e ta bisa, no ta tin pan, un ta tin, e ta tin kana bai na pia. Bo sa? E ta tin kosnan a pasa den dje bida duru, pero tòg el a perseverá, el a skohe pa e kosnan positivo, el a skohe pa bo skucha di hende grandi, paso el a bisa, e tabata, e tambe tabata rebel, tambe ta rabiá, pero mo, bo pèrdè bo mama ku djes, Rason di bo ta rebelde, bo pèrdè bo mama Giovanni. ku djesun aña, ta hopi yòn bo ta, Pa bo lanta den e ta bai nan ta manda bo internat tambe. Kita bo fo'i bo rumannan. Kita bo fo'i bo rumannan. No ta algu fásil. No, niun niun tiki. Awor dikon nos ta bin e tipi kosnan aki? Nos ke bolbe mustra bo atrobe. No, bo no mester para ketu kon bo a kuminsá. Bo no no di terminá manera bo a kuminsá. Te ora nos komienso por ta doloroso, por ta den bida nos a pasa kosnan malu. Pero semper ora hasi bon ta yuda bo vense kosnan malu. Anto p'esei mes e programa aki. Un bia mas un e duna un historia di su mes, kon el a kuminsá, kon e tabata na mucha, hóben, pèrdiendo su mama, rèp, rebelde, bo sa, den internat. Pero wak kon e ta usa su eksperensia di bida pa yuda otro hóbennan, pa yuda otro muchanan ku ta lantando, otro muchanan ku ta tambe ta den internat. Ey bo tabata sa ku abo tambe tin algo pa yuda otro? Ta p'esei e programa The Shining Light, bo tambe ta un lus. Bo tambe ta un ku por yuda esun ku por ta awor aki ta sintiele por ta kibrá, kansá. Nunka kere ku abo no por nifiká nada pa un otro. Mi ta sa un un tremendo programa atrobe The Shining Light. Nos ta kontento ku nos por a trese Ella Bernabela pa bosan por konosé un tiki mas mihó. E yu muhé tambe pone hasta bo medio ora hoy. Sí, hopi bunita canción. El a toca mi en berdad. Anto tremendo pa bo tende un yu asina papia di su mama, duna su mama balor y respet. Anto cu te ainda cu su binti un, bintidos aña te Isha tin, cu e ta E ta e ta su mama, ke men di e tin e respet pa su mama, e ta bisa mi ta ainda yu di mi mama. Bo sa kuantu hoben awendia, wanneer e ta bisa na skol, komporta e hobennan por ta ta papia otro, pero e ainda anto rekonosiendo ku su mama ta un mama ku el a forma, manera mi a bisa e mama promé tambe, e mama a forma su mes I ta un mama pa su yunan. Tremendo. Wow. Mi ta yama, ya, un danki na Taisha tambe pasobra ta algo bunita anto e cancion ey mi ta bay sigui tende pasobra el a toca mi, ta un hopi hopi bunita cancion. Anto ya, mi mi ta spera tambe cu lo tin un mensahe pa cada un hoben. Sí. Paso en berdad ta algo balioso. Sí, balora bo mama. Si bo tin bo mama ainda na bida, balorele. Anto pasobra esei ta lokual ku bo por hasi awor aki. Balor'é, dun'é su, dun'é e honor ku e meresé. Anto esei ta nos programa, duna hende rekonosementu. Nos tin hopi rumannan tambe ku tabata huntu ku nos awe, hendenan konosí, bo mira Nilva t'ei, bo mira tambe nos tin un Madam Lupe tambe tabata un hende ku a kompañá nos awe den e programa Zulaika i nos tin diferente hende mas tambe awe nochi. Danki di a Sintonisá nos. Sintonisá i a skohe e programa aki pa ta un programa pa a motivá bo awe. Bon, laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Mi ta kere otro siman sí nos lo tuma un dia liber. Nos ta kumpli otro siman ku Dios su poder dieskuater aña kasá, riba djamars. Des nos ta bai tuma un un djamars liber, anto ku Dios su poder nos lo te e siman despues. Djamars awor Nos ta cumpli diescuater aña den e Love Boat. Nos ta bay celebra. Nos ta bay celebra. Significa cu bo lo sinti nos falta pa un siman, pero nos lo tey bek. Ata Noraida tambe ta on aki. Si, Noraida tey mas rato. Balora bo mama. Berdad, berdad. Ey, feliz anochi. Laga nos bisa te aki dos siman cu Dios su poder. Danki di tabata den nos sintonia. Anto pasa un bon anochi. Chao, chao. Chao.